Hello, maupay nga oras sa iyo nga tanan. Adak magluluto ako among kanampani gabi. Ini nga paglulutoon itngaran hini stuffed bell pepper. Gintutdo ini han akon ugangan nga dada. Kuang kuntay ni ang gagamiton. Giniling nga baboy o di gani giniling nga manok. Takay waray man kay kakulog nangalimot ako han amon pag grocery. Kasiring ko nga mayda ko pa didi giniling waray na ngayan. Tapos yan na ipagluluto na ako waray ko manaagan kay manok na latak gagamiton. Inihiya nga bell pepper tanggal ko la hiniya iyaan pinaka may tangkay. Waray ko inibuhuaan iya putik. Ini naman hiya nga may ada ka ng tangkay, kukaon ko la hini itong tangkay kay akon liwat inihiya chachap tapos susunod. Din akon ginchap ko la inihiya nga manok kay waray ko man giniling daw. Kasyat nga ginchap ko na laan manok. Tapos inian ako na inichinap nga bell pepper an mga dihan may tangkay. Nganhin chinap nga sibuyas, nganhin bawang. Asya ini nga ak na ginsurunod ko na ini ya. Tapos pag bubutangan ko naman ini hiton mga seasoning. Itak kini seasoning ligin bubutang la. Italian seasoning, ito nga dried Italian seasoning. Tapos basil, oregano. Tapos iton magic sarap. Maupay kay mayda ko pa magic sarap. Nakita ko inihiya international store section dita grocery. Tapos bubutangan ko ini hiton ground lemon nganhin paprika. Asya initakan hin paminta liwat ground black pepper. Yan akliwat ini pag aasin-asinan. Pag iiguon ko la nga tumayam-tayam iton asin. Very good masyado. Ak na inihiya pag sasarala mo gayon. Kay kasala mo gay hini ibabalik naman ini ititon bell pepper nga hiwa-hiwa. Bubutang ko inihin luto nga kanon. Pero diri la hiya damo. Noon kung may daan nga adipan akdaan nga kanon ak inihiya bubutangan. Gimbubutangan. Tapos akon sasalamugay. Kay kumbaga kanon sura na ini ya. Tapos ako naliwat inihiya ibubutang didinaha kuan ak
na inihiya igimbutanghan ako nagin panbutasan nga mga bill paper. Asya na inihiya nga waray ko na inibutangi hin mga liquid seasoning. Puros la ini ang mga dry seasoning. Kay kung butangan hin mga liquid seasoning, makuan inihiya, maano ka pa ini, iton nga tuturo. Bangin hiya turo sanglit. Amo na iton, hiyaan ako na iton gin butangan. Tapos ini naman hiya luto na ini, ginbik ko ini hiya hin 350 Fahrenheit hin sakob usa ka oras. Paghagos hin usa ka oras, sa ining akon hiya ginhaon, butangan ko hin grated cheese. Kuan inak ginamit cheddar cheese. Tangan ibabalik ko nga haw ini tubtub hiton, ibabalik ko ha oven tubtub hin pagmelt hiton cheese. Kay luto naman hiya pagpamelt ko nala hiton cheese. Upat la ini hiya ka bug-os nga akon na himo diri ini hiya damo kay hiraman lahinit duduha iton makaon itak asawa ngan hiton akon ugangan kay ako diri man ako nakaon hiton manok. Nagluto la akohan para akon hiton akon sura kay may upaman kan-on nga bugas, di man liwat pera tig-kaon hiton bugas. Nagluto lakin akon sura. Ini ira la ini nga duha. Ikakadto ko na ini babalik kadto hiton oven. Adi naman hiya luto na ini hiya, nagmelt na an cheese. Kasi ito nga ginhaon iton. Kanang pangaon na iton hiya magagamit na. Pwede na hiya kaonon damo nga